Пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче пӗтӗм ҫӗршыври пекех пирӗн республикӑри шкулсенче директорӑн воспитани енӗпе тӑрӑшакан советникӗсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Кӑҫал вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан вӗренӳ учрежденийӗсенче те ҫак специалистсене штата кӗртнӗ. Вӗсемпе Дмитрий Захаров министр тӗл пулчӗ. Паян республикӑра 21 техникум-колледжра 30 советник ӗҫлет. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑранпа вӑхӑчӗ нумай та иртмен. Апла пулин те директор пулӑшаканӗсем хӑйсен тивӗҫне ӑнланса илсе ҫак юхӑма хастаррӑн кӗме ӗлкӗрнӗ. Кӗске хушӑра пӗрлехи ӗҫ кунӗсем ирттерсе ҫамрӑксене тӗрлӗ ҫӗре явӑҫтарнӑ, студентсен хӑйтытӑмлӑхне суйланӑ. Ку ӗҫе воспитани ӗҫне малтан директор ҫумӗсем ӗҫлесе пынӑ, паллах. Анчах та палӑртса хумалла, воспитани ӗҫӗ вӑл питӗ тарӑн ӗҫ. Унпа ҫак ҫак задачӑпа питӗ тарӑн ӗҫлемелле. Ҫавӑнпала та Минпросвещени ӗнтӗ ҫак советниксене кирлӗ тесе кӗртнӗ те. Пур советникӑн та пӗр тӗллев вӑл студентсене пӗрлештересси, студентсен активне ертсе пырасси. Пӗр эрне ытларах та ӗҫлетпӗр советником директора ачасемпе. Студентсем хавхаланса хутшӑнаҫҫӗ, малалла та ҫапла пуласса шанатпӑр. Малтанхи утӑмсене тума ҫӑмӑлах мар. Советниксене ку енӗпе пур енлӗн пулӑшӗҫ. Вӗсен вӗренӗвне Мускаври аслӑ шкулсенче те йӗркелеме палӑртнӑ. Аслӑ юлташӗсем студентсемпе татах та ҫывӑхланни ҫамрӑксене пултарулӑх енчен уҫӑлса пыма, аталанма, тӗрлӗ ӗҫ-пуҫра хастар пулса хӑйсемшӗн те, ыттисемшӗн те усӑллӑ ӗҫсем тума пулӑшмалла. Унсӑр пуҫне шкулсенчи советниксен ҫулталӑкри кӑтартӑвӗсене кура йӗрке пӑсакан ҫул ҫитмен ачасене те тӗрӗс ҫул ҫине тӑратассине витӗм кӳмелле. Ҫӗнӗ пуҫару та ырӑ ҫимӗҫ парасса шанатпӑр, палӑртрӗ тӗлпулура Дмитрий Захаров министр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Святослав Петров.